Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Bolo. Ini perjalanan menuju ke lapangan Margomulyo ini. Kita sambut truknya Aeromax ini sudah sampai sini nih. Truknya Aeromax sampai sini satu armada. Ini armada keduanya sudah sampai sini juga. Sampai sini armadanya Aeromax. Kita masih nunggu juga yang lain. Langsung loading semua ini nanti ya. Itu armada Aeromax. Kita di dekatnya rumahnya Mas David ini. Nah, ini mobil pribadinya ini, Aeromax. Siap. Nah, ini mobil pribadinya Aeromax. Jadi nanti langsung loading semuanya. Kita sambil nunggu armada-armada wingbox yang lain ya, yang mengangkut Sonanda, RWJ, sama Blizzard. Terus ada juga fusonya dari Brewo Audio. Kita tunggu di sini aja. Siap. Kita tunggu perkembangannya ya, Bolo. Dari bos. Siap. Aeromax. Sakti dari Jawa Tengah. Nah, ini mau ditanjakan Pletes arah ke Sumber Panjaiwetan. Di depan sendiri ada truknya RWJ Audio. Nah, di belakangnya Nanda. Di sana Blizzard Goodrich yang putih. Jadi warna-warni ini boleh ya. Ini masih nunggu kawalan ini karena nanti naiknya ekstrim, jadi jalan harus ditutup sebentar ini nanti. Jalan harus ditutup sebentar. Ini juga masih nunggu. Ini Blizzard. Di belakang sendiri Brewo Audio dengan sopir Sam Klewernya sendiri tadi. Tatanan masih sama seperti yang di Jakarta. Giganesia ini New Big Truck masih membawa pardinya, planar tobut beserta perangkat-perangkat lainnya. Ini masih rapi. Nah, yang lain juga Aeromax tadi sudah dulu kan ya. Brewo Audio, tim sotok yang putih itu dalamnya Sound Blizzard. Dalamnya Sound Blizzard. Kalau yang warna putih itu Blizzard juga masih bawa spek yang sama, dibawa ke Jakarta yang Faster 21 series. Jadi pakai speaker 21 inci. Pakai Goodrich yang putih karena Blizzard kebanyakan putih juga kan, boxnya semuanya putih. Jadi itu mereka. Goodrich logistik memang mantap ini, bro. Ngeri ini. Jadi pusat perhatian orang. Nah, kalau yang ini itu Nanda Audio. Semua speknya masih sama. Papi Klewer sama sopir-sopir yang lain. Ngenteni apa iki? Kawalan Polres langsung. Polsek kok Polsek. Polres kok dhuwur temen. Wah, ya. Tim munggah Pletes. Malang aku nek Polsek. Nunggu kawalan dari Polsek biar aman nanti naik ke Pletesnya. Nah, ini punyanya Nanda Audio. Ini armada ini, wah, ini baru ini, Goodrich yang baru ini. Yang ini yang baru. Ini yang RWJ Audio. Ganteng ini loh.
sini mau lanjut lagi, mau naik ke Pletes sana nunggu kawalan. Nanti segera kita update lagi kawalannya seperti apa. Nah, kawalannya sudah sampai nih bro. Ini persiapan naik, langsung dikawal dari pihak kepolisian ya, biar aman nyaman. Segera persiapan naik. Masih nunggu koordinasi lagi. Biar aman nyaman terkendali. Setelah putar balik, pihak polisinya siap mengawal ini. Ya, sama Polisi Polsek Subermanjing Wetan sudah persiapan, sudah naik semua. Kita tunggu di agak atas ya, belum. Yuk, kita tunggu persiapan jalan naiknya. Nah, ini nanti harus dikawal ini karena jalannya itu naiknya lumayan ekstrim ini, jadi nanti di sini pastinya dikawal langsung. Soalnya naiknya ekstrim sekali ini. Jalannya sedikit agak terjal. Naiknya mantap. Sudah ada yang mulai naik, dikawal langsung pihak kepolisian. Di depan sendiri tetap dipimpin sama truknya RWJ, truk wingboxnya RWJ. Truk wingboxnya RWJ. RWJ mulai naik pelan-pelan. RWJ mulai naik pelan-pelan. Disusul sama wingboxnya Nanda. Wingboxnya Nanda Audio. Di belakangnya lagi disusul dengan wingboxnya Blizzard Audio. Blizzard Audio. Naik pelan-pelan. Kita tunggu brewok ini, kok belum kelihatan ini brewok. Kok ketinggalan brewok ini. Nah, itu brewok sudah mulai kelihatan. Masih naik pelan-pelan ya brewok. Memang sedikit agak ketinggalan. Itu masih pelan-pelan dari bawah. Brewok masih pelan-pelan dari bawah. Siap. Ini brewok pelan-pelan dari bawah. Karena kayaknya gidonya berat sendiri nih. Gensetnya ada 2. Bawa 18 sub juga ini. Papa Klewer ini yang nyopir ya. Pelan-pelan ya. Giganesianya naik ke tanjakan Pletes Subermanjing Wetan. New big trucknya Brewok Audio naik ke tanjakan Pletes. Masih bersama Papa Klewernya sendiri. Ini
gendong langsung jadi. Ini gendong langsung jadi. Naik ke tanjakan. Kita susul. Nah, paling depan. Sudah mau sampai ini, tetap dengan kawalan. Tetap dengan kawalan Bapak polisi. Ayo, foto lagi ya. Ini sudah memasuki lapangan Super Manjing Wetan. Antusiasme nih. Antri mau masuk ke lapangan. Di sana sudah ada Hapro. Hapro ternyata sudah di sana, Polo. Hapro sudah terlihat parkir di sana. Bempernya dinaikkan dulu biar nggak nyangkut. Armadanya ganteng-ganteng semua ini, bro. Nanti mau masuki lapangan. Ternyata Hapro sudah stay di sana.
disusul Nanda, disusul Bizat. Putar balik nih bro. Besar dan lebar jadi agak sedikit kesusahan. Kesusahan. Dan truk satunya lagi. Ini yang bawa Nanda ini. Bawain speknya Nanda Audio. Terus masuk di lapangan. Truk glowingnya Blizzard memasuki. Slip sedikit. Ini terakhir armadanya Brewok mau si lapangan ini, kelihatannya lebih mudah daripada yang lain karena langsung bisa potong kiri. Kesusahan karena bempernya paten, info dari sopirnya. Tinggal armadanya break. Pelan-pelan. Iya, Nore. Sudah terparkir rapi semua, nanti tinggal ditatap penataannya. Pro ternyata sudah parkir. Nanti kita spillkan